Development hai hai. Road development hai hai. Sorkarni phatarni lama khe kam kwrwi ya wngtongma amrok ma khainai. Sorkarni phatarni kam yo. Nokni khe nang tongkha ta, sikok mangkhok lai suriwi, sikok mangkhok lai suriwi tongwi rimani khai. Obo hwnkhe a point tini khe Agartala thanglai chwla hano tamoni bagwi tini norok amtwi khe kasuna nangkha. Puilano media rokno phung kaham. Tangwi chwng tini kasunani nangmaya. Kintu chini dukhor bichoi tini Porokhalung to Paklabari je route khlaijak tongo. A route o already carpeting choli tongkha, mane middling choli tongkha. Cholimani bisingtwi khe hotatte chini forest department rok, chini aroni chini contractor rokni duita JCB atkok tonwi rikha. Atkokma pore chini jonosadharon engtwi lama himya thangmaya himya wng tongkha. Onek dukho. Karon chini engtwi se chini Ramchandra Ghat ni borok rok bike gari bebak twi phaio. Kintu a lama chwng naio, satung koni bisingtwi doti doti watwi phaiyasani bisingtwi a lama paikha hwnkhe chini khub kaham wngnai. Kintu obono o kamno twiwi ang chwng DM office o chini MLA sahib no saka, sapta 12 din wngkha, bono chithi rijak, kintu DM action naha, kunu action nahaya, SP no sajak, forest department sajak, PWD ni sajak, kintu kunu chini jonosadharon bai khe borok kunu kam khailiya. Chwng baidhotamulok, chini dukho bisoy, borok prosason level tongwi phano se chwngno tini o lama o phainani baidho khlai rikha. Nwng je saka dara taisa, contractor rok kasui tonwi hwnwi je. Contractor rok kasui, contractor ni chini kam khainai rok ni JCB rok joto off khai tonwi baikha. Borok tamoni bagwi lai JCB no off khaina? Borok sao, forest, PWD tangwi chini lama no ko hadma tansu. Kintu borok jodi forest department rok lama no borok lama no khairikha hwnkhe borok swkang bare wngkno notice rina nangmani PWD no, kintu kunu notice rijak ya. Kam ordek choli thangkha, middling choli thangkha, aboni pore bo notice bo rijak ya, kunu rijak, hotatte borok thangwi JCB rok kam khainai rok twi phaikha, hwnkhe chini kam khainai rok lama off wng tongkha. Chwng naiya je borokni duijon ni kelenkari o chini public ni lama nosto ta wngthung. Chwng naio mo sapta kaisa ni bisingo chini lama poriskar wngthung, chwng dari dari no chini lama kaham wngthung. Forest department bai kok da sainaikha? Forest department bai chwng kok salaikha, forest bai saka, PWD joto bai salaikha, kintu borok kunu response liya. Sapta kaisa sanmani 12 din naikha, kintu borok tak phano kunu result liya. Tabuk jora kebo kunu official babe? Tabuk jora kebo kunu official babe chwngno sapaiya kho. Already chwng bongno miya bo janokjak. Nini sinimung? Ang ani sinimung, ang Ramchandra Ghat ni block president.